Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы». Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аиқәшаҳаҭра ҿыц апроект. Абри иалацәажәоит ауаажәларра. Уаха абри ҳәатәыс иҳамоуп. Уажәы ишәсырдыруеит абри апроект ҿыц алацәажәаразы ҳастудиахь иааиз азусҭцәоу: Даур Арашба, Жәлар Реизара адепутат, иара убас апартиа «Форум» ахадацәа ируаӡәку. Гьаргь Габниа, аиурист, аексперттә гәыԥ «Аинар» ахаҭарнак. Бзиала шәаабеит, ателехәаԥшцәа аԥсшәа рашәҳәар шәылшоит. Џьара ижәбап, хәылбзиақәа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, Даур Џьумка-иԥа, уара ушҟа азҵаара ҟасҵоит. 2008 шықәса рзыҳәан Аԥсни Урыстәылеи аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵахьан аҳәынҭқарратә еиқәшаҳаҭра. Избан изаҭаххеи аиқәшаҳаҭра ҿыц ацәыргара, ахәыцра уаанӡатәи алагалақәа аҭара аҭыԥан? Угәы ишԥаанаго? Ҭабуп азҵаара. Иахьа узааҭгылан иуҳәозар, аиашазы, хымш рыҩныҵҟа ари ажәабжь иҟалаз, нас апроект иааиз алацәажәара рацәаны ицоит. Иара убас азҵаарақәа иқәгылоу ируакуп абыржәы иқәбыргылаз азҵаарагьы. Нас раԥхьаӡа уалагозар, ишаҳдыруа еиԥш, 2008 шықәсазы Урыстәыла Аԥсны азхарҵеит. Азхаҵара шықәса акәын. Уи инақәырццакны аиқәшаҳаҭра шьақәдырӷәӷәеит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаара. Аҳәынҭқарратә ҩ-ҳәынҭқаррак реиқәшаҳаҭра. Аҳәынҭқарратә реиқәшаҳаҭрақәа. Уи анаҩсан рнапы аҵарҩит аҳәаахьчара иазку аиқәшаҳаҭра. Уи ашьҭахь иҟан дырҩегьых аиқәшаҳаҭрақәа рацәаны, економикатә, социалтә бзазаратәи ирызку атемақәа, аотрасльқәа рыла, нас, ихарҭәаау. Абри раԥхьа аиқәшаҳаҭра ду ҳәа ҳазҿу. Хәышықәса цеит, аамҭагьы аҽаԥсахуеит, иара ҳаҩныҵҟагьы аԥсахрақәа рацәаны иҟоуп, Урыстәыла аҩныҵҟагьы азнеишьа аҽаԥсахзар акәхап, уи анаҩсан адунеи ицо ахҭысқәа, ҳара ҳрегион аҿы иҟоу арегион анаҩсан, ишаҳбо еиԥш, иҭышәынтәалаӡам аҭагылазаашьа, ашәарҭадақәа рацәахеит. Убри аҟынтә, уажәы Урыстәыла иаакәыршаны, ишыжәбо еиԥш, аҭагылазаашьа даара уаҩы дазхәыцыртә иҟоуп, уажәы уацәшәартә ҳамҳәаргьы, нас, иҭышәынтәалаӡам, иуадаҩуп. Иазгәоумҭар залшом ишуадаҩу. Нас ҳара ҳаҵанакуеит иара убри Урыстәыла акәша-мыкәша, абри ажәытә аҳәынҭқарра иҟаз, СССР ҳәа иалахәыз аҳәынҭқаррақәа, абри рыкәша-мыкәшоуп иара аҭагылазаашьагьы ахьыцәгьоу, Урыстәыла амацәаз иҭаркуа иалагеит. Ари ҳара ҳҟынӡа изааиӡом ҳәа ус ҳшьамхы еиқәыршәны ҳтәар, егьхазар ҟалап, ҳазымхәыцыргьы ииашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, хықәкы хадас иҟоу ара, нас, Урыстәыла иамоу иахьа амчра, Урыстәыла иамоу иахьа аныррақәа абарҭ дыркьаҿырц ауп, идырмаҷырц ауп. Ҳара иахьа иҳамоу, нас, ахақәиҭра, иахьа иҳамоу ахьыԥшымра, иахьа иҳамоу азхаҵара Урыстәылагьы иабзоуроу рацәоуп. Убри аҟынтә ус агәаанагара сымоуп, ҳара Урыстәыла амч анмаҷхо, ҳара ҳҭагылазаашьагьы, ҳшәарҭадарагьы зегьы маҷк ақәыӷәӷәара ӷәӷәа иоуеит ҳәа. Убри аҟынтә абри зегьы харҭәаатәуп, иҵегьы иазгәаҭам ыҟазар абри аиқәшаҳаҭрақәа рҿы, иазгәаҭам аҭагылазаашьа ыҟазар, абри харҭәаатәуп ҳәаны, абри ауп ҵакыс иамоу, мотивс иамоу иахьа иҳадгало аиқәшаҳаҭра. Аиа, аха нас сызҵаара убас акәын ишыҟаз, иара иҳамоу аиқәшаҳаҭра уаанӡатәи ҳаназхарҵа ашьҭахь иҟаҳҵаз аҿы иалоугалар амуӡоз? Уи, нас, азнеишьа усгьы иҟоуп, аха ара, нас, ҵакыла уазхәыцуазар, иҟоуп Нас аиҩызаратәи еиқәшаҳаҭра иҟоуп, астратегиатәи еиқәшаҳаҭра. Уазхәыцуазар, аиҩызаратә еиқәшаҳаҭра аҟынтә усҟан, нас, аҳәынҭқаррақәа реимадара, реимабзиара, рыҟазшьа, нас, ҩызаҵас еицныҟәон, аха реимабзиара бзиоуп, аха уи иаанагаӡом ашәарҭадара аныҟоу абри астратегиатә еицныҟәара аҵанакуеит ҳәа. Уаҟа иаҭахуп еидҳәаланы аҳәынҭқаррақәа рымчқәа еидырҳәалома, рылшара еидырҳәалома, ашәарҭадара иҟоу еидгыланы, еилыскааит, иаԥыларц азыҳәан, еилыскааит, иааныркыларц азыҳәан. Иурист қәыԥш абри азын агәаанагара имазар, Гьаргь, ухаҵкы ҳаузыӡырҩуеит. Даур ииҳәо уақәшаҳаҭума, мамзаргьы? Сақәшаҳаҭуп, хымԥада, ара ҳәарас иаҭахузеи, аамҭа аҽаԥсахуеит. Адунеи аҿы аҭагылазаашьа, аполитикатә ҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Уи ауп ҳара иаҳбоит ари алҵшәақәа Урыстәыла хәыҷык аҽарӷәӷәара аус ахь ахырхит. Аха сахьақәшаҳаҭымгьы ауп, 2008 шықәсазы иҳабжьаз аиқәшаҳаҭра, уигьы астратегиа хықәкы аман. Уи ауп шьаҭас иамоу, иаҳҳәап, ибжьаҵаз иара аҳәаа ахьчара иазку аиқәшаҳаҭра. Уигьы стратегиатәын. Уи ауп шьаҭас иамоу иахьа Урыстәыла архәҭақәа ара иахьа Аԥсны изыҟоу. Ҳара, аексперттә гәыԥ Аинар ахьӡалагьы са схаҭагьы убас азысыԥхьаӡоит. Иара убри 2008 шықәса иаҵаҩыз аиқәшаҳаҭра анаҩс, 80 инареиҳаны аусбарҭақәа рыбжьарагьы ибжьаҵан аиқәшаҳаҭрақәа ирацәаны. Убарҭ ҳара изаҳаԥхьаӡоит, рырҭбаарагьы ауеит, ус уазнеиргьы ауеит азҵаара. Егьирахь иахьа иҳамоу ҳамоуп, Урыстәылантәи иааит апроект. Убри апроект ҳара иахьа адкылашьа ҳамам ҳәа абасоуп азҵаарас иҟоу. Ижәдыруазар, еиҳаракгьы адепутат Даур Аршба уи иаҳа изааигәоуп. Абри азакәан, аиқәшаҳаҭра апроект Урыстәылантәи иааит. Абри аԥсуаа алахәызма? Ҳара аҳәаанырцәтәи аусқәа рминистрра ҳамоуп, аекспертцәа ҳамоуп. Абарҭ алахәызма, мамзаргьы ари ашәҟәы, Еилыскааит азҵаара. Абантәааи? Ашәҟәы, нас, ишаҳәо, иаҳзаарышьҭыз документ, иара иацуп ашәҟәы, апрезидент иадминистрациа аҟынтәи ус аҳәоит, абри адипломатиатә каналла Урыстәылантәи иаҳзааит. Ишәзынаҳашьҭуеит шәахәаԥшырц, шәгәаанагарагьы, нас, шәгәаанагарагьы ахышәҳәарц азыҳәан. Иашоуп, уи ҳаԥхьеит, аха ҳа ҳтәқәа алахәызма? Мамоу, уи ауп иаанаго, Урыстәылантәи иааит, иалахәӡамызт. Ари дара рвариант ааит. Урыстәылатәи ишьақәдыргылаз рвариант ҳзаарышьҭит. Ушьҭа ҳара иҳауит, ианҳау ашьҭахь, нас ашәахьаҽноуп, ари ҳара апарламент аҿы ианаҳба, ашәахьаҽныҵәҟьа иаартын ацәажәара, иара апроект ахаҭа, Аҭҵаара? Аҭҵаара акәым, нас, аинформациатә хархәагақәа ироуит, ажәлар ирбеит, иаартын алацәажәара. Ари аӡәгьы имҵахӡеит, ари аӡәгьы иԥхьаимгӡеит, ажәлар ргәаанагара ари, нас, крызҵазкуа усуп, иаахҵәаны иуҳәозар, еиҳау аҵакы змоу аԥсуа жәлар рзыҳәан, аԥсуа ҳәынҭқарра рзыҳәаны еиҳау аҵакы змоу ус ыҟоуп ҳәаны сгәы иаанагом. Убри аҟынтә аҵакы еилкааны егьины убыс иҟаҵоуп, ажәлар рҟынӡа инаӡартә, ацәажәарагьы аартуп. Ара уажәраанӡа иҳәеит, нас, ари атекст ҳа ҳақәшаҳаҭым егьи имҳәан. Макьана аҩныҵҟа игәылоу ҳалацәажәаанӡа, уи нас, усоуп ишырҳәаз, апарламент аҿгьы егьи акәша-мыкәша иҟоу хәыҷык сазааҭгылар сҭахуп, избанзар, нас ацәажәарақәа рацәаны ицәырҵит, ажәлар агәҭынчымзара рымоуп, уҳәан-сҳәангьы рацәоуп, ҳарҭиит, ҳаархәоит, егьиит ҳәа, ажәақәа рацәаны ицеит, убри аҟынтә ирдырыр сҭахуп. Аҽныҵәҟьа ахәылбыҽха ҳаигәныҩит ҳара апартиа хаҭарнакҵас, апартиа форум аполитсовет аилатәара мҩаԥаҳгеит. Иҳадаҳкылеит заявление, ажәлар рҳәамҭа ҳадаҳкылеит, аҳәамҭа ирбеит, нас ара ҳазнеишьа уа иаартуп, ишаҳгәамԥхаз анаҳҵеит. Уи еиԥш егьырҭ апартиақәа, егьырҭ хеидкылақәа зегьы амцахара аҳәамҭа ҟарҵеит. Нас ус иара текстла еиԥшымзаргьы, ҵакыла зегьы еиԥшын. Анаҩсан адепутатцәа ықәгыланы интервиу ҟарҵеит, рҳәамҭақәа ҟарҵеит, урҭ рызнеишьагьы абрагьы, абри уеидтәалан еибуҳәозаргьы, уиаҟара иузеиқәмыршәар ҟаҵап, ҟалап, абас хҭак иахьеицҭадыршәуа. Ааи, џьарак, нас, еицҭадыршәит. Уи анаҩсан иахьа апарламент аҿы хаз-хаз акәымкәа, аԥхьа ҳара, нас, комитетла егьыс, нас, ҳколлегацәа егьа еицәажәара ҳаман, ҳгәаанагарақәа еибаҳҳәан, анаҩсан апарламент аҿгьы уажәшьҭа официалла иахьа ҳаилатәеит, иаԥҵоуп аусуратә гәыԥ, убри аҩыза ақәҵара шьҭаҳхит, аусуратә гәыԥ ҳара ҳвариант проект, ҳаԥсуа вариант апроект аусуратә гәыԥ ишьақәнаргылоит ҳәа. Убри анаҩсан иахьа асааҭ 12 рзыҳәаны ҳара апарламент аҟны ҳаилатәара ашьҭахь апрезидент дҳаԥхьеит, адепутатцәа зегьы убра ҳнеит. Нас иахьа аинформациатә хархәагақәа рҟны ицәырҵхьеит уа апресс-релиз, апрезидент иазнеишьа. Абригьы даара иџьоушьаратә иҟоуп, апарламент ирыдыркылаз апрезидент ишьҭихыз, нас, еиҳа иазгәаҭатәу азҵаарақәа, иара апроект аҿы иҟоу иазгәаҭатәу азҵаарақәа зегьы, нас, агәынамӡара ахьҳамоу аҭыԥқәа шеиԥшу. Убри аҟынтә, ажәа, нас, иахьа интерес ду аҵоуп ари аиқәшаҳаҭра, ажәларгьы рҿлымҳауп даара. Иахьа ҳаҩныҵҟа, аҳәынҭқарра аганахьала, иара апарламент аганахьалама, апрезидент иганахьалама, ашәарҭа ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом, иазнеишьа акоуп. Иара апрезидентгьы иаԥиҵеит аусуратә гәыԥ, убрагьы рхатә проект ҟарҵоит, ус ақәҵара ыҟоуп. Аԥснытәи ҳара еиқәҳаршәо авариант, ашьҭахь ҳанеиқәшаҳаҭхалак, иаԥҵахоит аусуратә гәыԥ, убри аусуратә гәыԥ, нас Урыстәыла абри еиқәзыршәаз авариант, уҩыза дара, нас, аинтерес аадырԥшуазар, еиҿырԥшны аконсультациақәа ирылагоит ҳәа. Убри аҟынтә, еиҭах еиҭасҳәоит, сара избаӡом абра, абри асуверенитет азҵаара, астатус азҵаара, убра, нас, иахьхьысҳауа апроектқәа рҿы апунктқәа ахьыҟоу, абри ҳара араҟа еилазго, ҳконституциа еилазго, ҳсуверенитет еилазго, убра апроект ишагәыламло ҳәа. Еилыскааит, Гьаргь, уара уиуриступ, уажәы Жәлар реизара ахада Валери Бганба «Эхо Кавказа» аинтервиу ахьиҭоз убас иҳәеит, урысшәалоуп ишыҟоу: «Во многих местах речь идёт о потере суверенитета». Угәы ишԥаанаго, изхиҳәаарыз, иарбану, иаҳҳәап, убра иагәылоу аҟынтәи ҳара ҳҳәынҭқарра ҵызшәаауа аҭыԥ, зегь реиҳа, иаҳа ауаҩы дзыцәшәаратәы иҟои? Ара акы акәӡам уҩыза аҭыԥқәа иҟоу, аиаша еибаҳҳәозар, ара асуверенитет ахьаҳцәыӡуа, иара иааизакны уахәаԥшуазар, Аԥсны аҳәынҭқарра ахьӡ ада акагьы азынхаӡом, ари апроект ишаҳәо ала. Егьирахь, зегь раасҭа абра уаҩы идкылашьа змам ҳәа исыԥхьаӡо, иахьатәи аамҭазы Аԥсны ахәҭаҷқәа рыла иҳауҳәар ҟалома, ахәҭаҷқәа рыла иарбан? Ишәасҳәоит, иаҳҳәап, абра иҟоуп абыжьбатәи ахәҭаҷ, уаанӡа унеиаанӡагьы иҳәо рацәоуп, иара убри зыӡбахә шәҳәаз ақәгылараҿгьы иҳәоуп, аԥхьажәа, преамбула ҳәа ҳазҿу, даара ибзиоуп ҳәа, уи ссируп. Уи ссируп, аиаша еибаҳҳәозар, иара иуристк иаҳасабала ишәасҳәоит, зинтервиук иаҳасабала, ақьаад анышьақәыргыла адокумент, аԥхьажәа иаҳәо иақәшәозароуп иацнеиуа атекстгьы. Ара ҳара иаабо зынӡа даҽакуп. Ахәҭаҷқәеи аԥхьажәеи зынӡа рҵакқәа еидыҵуеит, ахырхарҭақәа ирымоу хаз-хазуп. Ҿырԥштәыла иҟалома? Ҿырԥштәыла исҳәоит, иаҳҳәап, нас урысшәала иаҳҳәозар, саԥхьоит. В период непосредственной угрозы, агрессии и в военное время командующий объединённой группировкой войск Вооружённых сил Российской Федерации и Вооружённых сил Республики Абхазия назначается уполномоченным органом Российской Федерации. Ари иаанаго убриоуп, ҳара ҳапрезидент иреиҳаӡоу акомандаҟаҵаҩ ҳәа Аконституциа амчала ииҭо уи аҩыза амчра имнахуеит. Ари хымԥада асуверенитет иаҿагылоу хәҭаҷуп. Егьирахь иаҳҳәозар, иаагоуп ҿырԥштәы абра аабатәи ахәҭаҷаҿ. Цәаҳәак саԥхьоит. Совместно организует подготовку вооружённых сил Республики Абхазия в соответствии с нормативно-правовыми актами Российской Федерации. Ҳара ар аусураҿы Урыстәыла азакәанқәа ҳрықәныҟәартә еиԥш уҩыза рыцҳара ҳҭагылаӡам, иахьа ҳзакәанԥҵара ибзиаӡоуп ҳәа уҳәаргьы иаҟамзаргьы, хар амаӡамкәа иҟоуп, иахьатәи ар аҩныҵҟа иҟоу аизыҟазаашьақәа аҭыԥ иқәнаҵартә еиԥш иҟоуп. Насгьы ҳара ҳар азнеишьа хазуп, ҳара иаҳҳәап, Аԥсны иҳамоуп аршьаҟауаа, Аԥсны дарбанзаалак абџьар имоуп, иаҳҳәап, Швеицариа иҟоу амодель иахь ҳаиасыргьы ҳҭаххар ауеит, уи Аԥсны ианаалоит ҳәа зызыԥхьаӡо рацәаҩуп, саргьы уахь саҵанакуеит, уи азын арагьы ҳнапқәеи ҳшьапқәеи иҿарҳәеит иаганахьала. Егьырахь апроект излаҳәо ала. Апроект излаҳәо ала, хымԥада. Абарҭ Гьаргь иеиԥхьаӡақәаз рҟынтәи, Даур, ухаҵкы, уара иахуҳәаауеи? Амцхә ишәарҭоума, мамзаргьы? Мамоу, уи, нас, сара абас хәҭаҷ-хәҭаҷла аилыргара иаԥсам ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, ус уалагаҵәҟьар хәҭаҷла араҟа иудукыло маҷуп. Избан сҳәоит, ҳара иҳахәаԥшуа ақыҭауаа, иаҳҳәап, аинтернет змам, агазеҭ змауа рзыҳәан иманшәалоуп акы-ҩба аҿырԥштәқәа ааигар. Уи бзиоуп, мамоу, имыцхәӡам, аха избанзар, уи ала аамҭа агарагьы рацәак иаԥсам ҳәа соуп. Ну, раԥхьаӡа иргылан сара исҳәарц исҭаху. Абра ҳаналагоз иаҳҳәеит, уаанӡатәи аиқәшаҳаҭрақәа ыҟан, иаҭахума ҿыц аиқәшаҳаҭра ҳәа. Сара сгәы иаанагоит, нас, астратегиатә ҵак змоу аиқәшаҳаҭра хымԥада иаҭахуп ҳәа. Хымԥада иаҭахуп иҿыцу аиқәшаҳаҭра. Убраҟа ихарҭәаатәуп, убра ихарҭәаатәуп, ишҳәаз еиԥш, иахьа аизарақәа ҩба-хԥа срылатәан, уажәраанӡа ишысҳәаз еиԥш, аҩ-ганк рзинқәа еиҟараны, асуверенитет харҭәааны, ҳхьыԥшымра харҭәааны, ахәҭаҷқәа азгәаҭара. Абри дызлацәажәоз абыржәы, уажәраанӡа, нас, ҳар рымчқәа иахьа еиҳабыс ирымоу аҳәынҭқарра ахада иоуп. Иахьа иазгәаҭан, хымԥада, ара ишаҳәо еиԥш, атекст аҟны ишцо еиԥш, уа хәыҷык уахәаԥшыр мааналагьы иануп иара, аха еидкылоу архәҭақәа ҟаҳҵозаргьы, ҳар зегьы уа иҟаҵаны, нас аиҳабы даҽаӡәы дахаргылан, ус иалҵӡом. Ар аԥсуаа рҟынтәи хәҭак алхны, иаҳҳәап, еиду мчқәак ҟауҵозар, убысҟан уаҟа объединённое командование ҳәа иҟоуп, нас уа уалацәажәоит. Егьи апрезидент аконституциа ишиднаҵо ала архәҭақәа, Аԥсны амчра, армчрақәа дышреиҳабу иаанхароуп, иахьагьы, нас, однозначно рымҳәа урыс, ус ҩбамтәкәан иазгәаҭан, убри убыс аконституциа ишаҳәо иҟалароуп ҳәа. Егьи нас уа иҳәоит, ҿырԥштәык аазгоит, ани координационный центр МВД ҳәа. Убригьы агәҭынчымра рызцәырнагоит ауаа. Издыруеит уи ишыҟоу, уа даҽа пунктгьы ыҟоуп, уигь салацәажәоит ушьҭа, нас ажәа нышьҭысх. Убрагьы абри згәы ҭынчым ргәы, нас ҳарҭынчыр ҳҭахуп, макьана ҳа ҳапроект аҿы уи уа ишыҟоу иаанхаӡом, изыҟалаӡом. Ҳара убри азы, нас, хәҭаҷны ишьҭаҳхуеит. акоординационтә центр ҟаларгьы, аинформациатә ҟазшьа змоу, методикатә ҟазшьа змоу центрны иаанхоит. Информациатә, методикатә усқәа мҩаԥызго. Иҟами нас, нас иҟоуп нас аҭагылазаашьа, ани, ацәгьоуцәа еиҿкаау, ацәгьоурақәа ирылоу, нас организованные, наиболее опасные преступления ҳәа изышьҭоу, убри, нас, ҳадгьыл, ҳара Ҳаԥсны аҩныҵҟа рҽеиҿкаан џьара, даҽа ҳәынҭқарраҟны ацәгьа ргәы иҭазар, информациа аҟазар егьизар, убра зда ԥсыхәа амам аусқәа рҿы рҽеидкыланы џьара усқәак мҩаԥырымгозар, уаҩыза аҩны, значит, абри, иара амч, аҩныҵҟатәи амчрақәа иҟоу, ҳаҩныҵҟа, ҳаԥсадгьыл аҩныҵҟа дара рыда аӡәгьы имаӡам ара азакәантә усқәа амҩаԥгара, убригьы аконституциа ишаҳәо еиԥш убыс иаанхоит. Уагьы, араҟа ишарбо апроект аҟын, изыҟалаӡом. Егьи даҽакы агәҭынчымра рызҭо, нас, сажәа насыгӡозар акәхап. Абри атәылауаҩ изҵаара, убригьы абри даара, нас, ари хышықәса, ԥшьышықәса. Атәылауаҩра ҳазалхырҭа. Нас, аҩбатәи саналагеит ахәҭаҿы ҳалацәажәап. Бзиоуп. Абри атәылауаҩра атәы, убыс, иазгәаҳҭеит, ҳазнеирц. Уи нас ихьчатәуп, уи уажәы ҳара ишаҳаиуа иаанхарц азыҳәан уи хьчатәуп. Амни, агруппақәа ус анеицыруа ихьчатәуп, убыс ҳазнеирц ҳаӡбеит, дасу изакәан аҿы иарбоуп атәылауаҩра зауа ишиауа, ишихәҭоу. Убри аԥҟара дасу изакәан аҿы иаанхоит, раԥхьаӡа игылазароуп уи, аҩбатәи, нас уи аҩбатәиӡам, еиҳазаргьы ҟалап, дасу ианидикыло, убри аҩыза, нас атәылауаҩра зиҭо, аӡәыр ииҭозаргьы, раԥхьаӡа игылароуп иара имилаҭ интерес. Абри, убригьы агәрагара роур сҭахуп, згәы, значит, цыхцыхуа, убраҟагьы, ԥсахра шыҟамло. Уажәы минуҭцак арежиссиор слыҳәоит аԥсшьара аамҭа ҳалҭарц, нас иацаҳҵоит адырраҭара. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Даур Џьумка-иԥа ииҳәаз инадҳәаланы уара иумои згәаҭақәаз, убри иара дызлацәажәоз аганахьала? Абра сирҳәеит. Аҩганк русеицура аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аганахьала, аҩныҵҟатәи, ҳҳәап, ацәгьоура аҿагыларатәы. Сара ара акоординациатә центр ҳәа иҟоу аҩганк рыла ишьақәгылоу, уи акуп, уи аҩыза ҟалашьа амаӡам, ҳара амилициа аусзуҩцәа роума, егьырҭ ашәарҭадаратә маҵзуроума аус шыруша, иахьыруша, уи аԥсуа ҳәынҭқарра ҳамоуп, амчра змоу, уи аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысроуп, аха сара сзыцәшәо, ара ишәарҭан апроект иалоу, абра иҟоуп, преступлений и экстремизм ҳәа. Убри аекстремизм ажәа Абри аекстремизм ажәа алаҵара иаԥсаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, избан? Иахьа аҳәынҭқарра ас ицоит аамҭа, аха аамҭа аҽаԥсахуеит, уажә иаҳҳәап, аԥсуа жәлар џьара еизеит. Аԥсуа жәлар ҳәамҭақәак ҟарҵеит. Иҟоу асистема иаҿагылаз ҟалеит. Аԥсуа жәлар ианакәзаалакгьы уи ҵасны ирыман, еизон, џьара акрыӡбон. Иамуӡаргьы, убыс иҟалар ауеит, убыс иааҳәыр ауеит, абри екстремизм ажәа абра инҳажьыр, аԥсуарагьы екстремизмуп ҳәа ҳарҳәар, ианҳарҳәо ҳаздырӡом. Уи азын абри ажәа ашәарҭара зҵо ажәаны исыԥхьаӡоит сара, ҳара ҳганала аусурақәа ицо. Убра ҳара ҳапроект, ҳара ҳвариант аҿы иара алагалара иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Сысасцәа шәхаҵкы. Џьаргьы иҟалаӡом уи. Азҵаара шәысҭар сҭахуп. Абри иахьа иаҳзааз ашәҟәы. Абри дахцәажәо аинтернет активла зхы иазырхәо Асида Гарԥҳа абас аҳәамҭа анылҵеит, ҳара иаҳзааит ҳәа, ашьоҭ иаанаго ахәшәатәуп. Ахәшәатәуп ҳәа. Шәгәы ишԥаанаго, аполитика иаҿу ауаа, уара уқәыԥшуп, аха нас Гьаргь аполитика уацклаԥшуазар акәхап. Убри аҳәаа азыҳәан аиқәшаҳаҭра анрыдыркылаз, аӡәгьы иамҳәаӡакәа, усҟан ианрыдыркылаз агәынамӡара ҟанаҵеит, уажәы ауаа алацәажәартә алшара рымоуп. Ишәгәалашәоит, аихамҩа азыҳәан акредит ашәҟәы апарламент иахмыжьӡакәан маӡала ианца, нас ауал ҳақәуп. Иара убас, хыԥхьаӡара, нас, ҵҩа змаӡам афинансқәа Аԥсныҟа иаауан, уи ирныхшьаз, исҳәарц исҭаху, иара убас ишәгәаласыршәарц сҭахуп, Қырҭтәылеи Урыстәылеи аиқәшаҳаҭра аныбжьарҵаз абри ахәҳахәҭра аганахьала, усҟан уи апроект аҿы аԥсуа ҳәынҭқарра торговый коридор ахьӡын урысшәала, ԥсышәала иаҳҳәозар, ахәҳахәҭратә гәарабжьара. Убасҟан исгәалашәоит, Арсмираҿ ҳанеиқәшәаз, усҟан инаҳаԥхьеит аоппозициа ахаҭарнакцәа, амчраҿ иҟаз рхаҭарнакцәа, аха уи шәарҭароуп ҳәа ирымԥхьаӡаӡеит усҟантәи амчра. Шәгәы ишԥаанаго, абри Агрԥҳа илҳәаз? Абри ҵаҵӷәыдоума? Ҳара ҳазыԥшӡамзи ари аҩыза, ас цашьа амоума? Аӡәы угәылацәа иага иузыбзиазаргьы, дара рыла унхо, унҵо уаннеилак, уаналагалак, абри ашәҟәы шаауаз иаҳҳәахьазма уажәраанӡа? Убри саԥхьа аҭак. Шәгәы ишԥаанаго? Зҵаара бзиоуп, убри аҭак ҟасҵаанӡа, абра иазгәабҭеит, ииашаны, Урыстәылеи Қырҭтәылеи абни аиқәшаҳаҭра Уи рацәак дегьӡом, са исгәалашәоит. Убраҟа нас ҳгәаанагарагьы еимыхәаԥшит, ҳагьазгәарымҭеит. Абри ҿыц аиқәшаҳаҭра аҭахуп ҳәа сгәы изаанаго, убри аҩыза ҳаԥхьа иҟамларц азыҳәан ауп. Убригьы рбатәуп абра. Иара астратегиатә еизыҟазаашьа иаҵанакуеит убри. Џьара атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы аус анума, аиқәшаҳаҭра, нас, аиқәшаҳаҭрақәа убжьоуҵозар, убарҭ уҩызцәа ринтересқәа ԥхазҭазтәуа аиқәшаҳаҭра бжьоумҵарц азыҳәан. Убригьы азгәаҭатәуп. Егьи нас ҳазыгьежьуазар, азҵаара шықәгылоу, ҳԥыршәозар ҳәангьы сгәы иаанагоит, ари ҳара, иара атекст зҩыз иакәхап издыруа изыҟаиҵаз уи, хаҭала уиазҵаауазар, ҳара ҳгәаанагара ами иаҳҳәо. Са сгәаанагара убыс иоуп, ара аԥхьатәи аиқәшаҳаҭра бгәалабыршәеит, аҳәаахьчара атәы иазкны усҟан пресс-конференциа имҩаԥаҳгеит, агәынамӡарагьы Анцәа раҳга, Аԥсны ҳахдырҵәеит, Исгәалашәоит. Аԥсны иалцатәуп, астенка икыдыргылан, иреихстәуп, егьи ҳәа уаҩы зегьы аныҟаз сгәалашәоит. Убысҟан ҳаицҿакны ицаҳҳәазҭгьы иҟалап абри аҩыза апроектқәа иахьа иҳамоур. Ианҳау иҳауит, уи ҳара уажәы аемоциа ҟамҵакәан корректла ҳазнеироуп, абри, нас иҟоу шыҟоу шьҭа еилаҳкаауеит, ажәлар, нас аҳәамҭақәа иҟарҵаз ала, апарламент излаҳәо ала, апрезидент излеиҳәаз ала, нас, иубаратәы иҟоуп иахәҭоу аҭак шыҟало. Иахәҭоу аҭак шыҟало, убри аҟынтә ҳаԥхьаҟа ушьҭа абыржәы ҳхы шааҳарԥшыз, нас ҳаԥхьаҟагьы убыс иҳазныҟәо иалагоит. Ҳәара аҭахума, ариаҟара ауал иҳақәаҳҵаз ара ианыԥшуеит. Ианыԥшуеит. Усҟан ҳамҵааӡеит, аӡәгьы дазымҵааӡеит, уара, абри миллиардк аихамҩа ауал аратификациа ҟамҵаӡакәан ишыҟало ҳзымдыруа, шаҟа хнырҵаз ҳзымдыруа, шаҟа ныхо ҳзымдыруа, иахьа уажәраанӡа, шьҭа ҩышықәсоуп апроцент ашәара ҳаҿуп, егьи абанк апроцент ашәара ҳаҿуп. Усҟан ианаамҭоу иахьа ишыҟаз еиԥш абас ажәлар идырдырызҭгьы иҟалап ҳахыԥар. Аха иахьа нас ари ҳазгәарҭозар, сгәы иаанагоит, Иахьа абыржә ҳазнеишьа абас ҳазцар, даҽазны иаҳа пату ҳақәҵаны, иаҳа ҳдунеихәаԥшышьа иахәаԥшны, иаҳа ҳаилкааны, ҳгәы иҭоу еилкааны, ани, нас, иауазар, иауазар, ҳбап ҳәа, аиеи, иауа, иҟарҵазаргьы иамоу, ауеит. Нас, ҳахәаԥшып ҳәа. Аԥшәма дыԥсыҽхар, ҳзашьҭоу ҳәа акәымкәан, пату ақәҵаны иаҳзазныҟәарц. Гьаргь, уара угәы ишԥаанаго? Абарҭ еидҳәалоума, мамзаргьы ас ду еиԥш ус, иахьа ашәҟәы ҳзаау? Хымԥада, уи ажәҩан иалыбган иҳақәымҳаӡеит иахьа, ари иамоуп иара, урысшәала уҳәозар, политические предпосылки. Аполитикатә ҵаҵӷәы. Аполитикатә ҵаҵӷәы, иазкышәҭит. Уаанӡа иаҳзаауаз иара аԥара ахаҭагьы, аиқәшаҳаҭра ҳармылацәажәозаргьы, ишахәҭоу инаҳхыма, иахьа иҳалшама, мамзаргьы иҳалшаз абанӡа ҳалшеи, ахаҭабзиара шԥаҟалеи, иҟаҵаны иҳамоу, еиҿкааны иҳамоу аҳәынҭқарратә усбарҭақәа ус шԥаруеи? Иҟалап, абри изҩыз, сара сгәы ишаанаго ала, ари, агәра згоит сара, Урыстәыла ахадара агханы акәӡам ишысыԥхьаӡо, ари игханы избоит сара Аԥсны аус адызуло убра иҟоу ауаа, убарҭ ираҩрыжьыз ыҟазар ҟалап, мамзар, Урыстәыла аҳәынҭқарра ахадараҵәҟьа абас иҳазныҟәоит ҳәа сара сгәы иаанагаӡом. Агьырахь, иашоуп, изеицәаҳӡои Аԥсны аԥара иахьцо, иахьаауа, зегьы ижәдыруа усуп, иашоуп, ак ҳаргылеит, ак ҳшәит, аха ахаҭабзиара абанӡанаҳгьи, иара хықәкыла инаҳхыма? Уажәа ԥысхоит, ахаҭабзиара адагьы, ҳәаа змам ацхыраара ҟалома агәылацәа рҟынтәи? Ҳәаа змам. Ҳәаа змаӡам аҟаӡам, ари аурыс иҳәашьа бесплатный сыр в мышеловке. Ус имҳәо. Уи, уҩыза, уи аҳәынаԥ алахьынҵа ҳауеит ҳәа сгәы иаанагаӡом, сара уи агәра ганы исымоуп, аха даара абри ҳгәы ҳҽанызароуп. Иахьа иара аемоциа аҭахӡам, ара иарбатәуп ҳара ҳажәлар ринтересқәа, ҳара ҳаприоритетқәа, ҳара ҳҳәынҭқарра ргылашьа, ҳара ҭоурых ду змоу, ҳара ишакәыму ҳазныҟәаргьы, уи аурыс еиликаауеит, аурыс ҳәынҭқарра еилыркаауеит, ҳара ус баша амацәаз ахы ҳҭаургьежьуа иҟоу жәларӡам, аџьабаа иаҳбазгьы ахә ҳшьаӡом, ҳара уи аԥара ҳадаҳкылазар, уи иаанагаӡом, ҳара ҳаҷкәынцәа, ҳҵеицәа ршьала иааго ахақәиҭреи ахьыԥшымреи аӡәы иаҳҭоит ҳәа уҩыза ҟалашьа амаӡам, ара уҩыза. Даҽа ганкахьала ара ахарџьҭра аҭахума, иаҳҳәап, дара аҳәааҿы, ҳара ҳҳәааҿы иахьгылоу уи даргьы ргеополитикатә интерес ӷәӷәақәа иреиуоуп, ус акәӡами? Елеонора, абри, нас иаазышьҭыз ибзиаӡаны идыруеит аҭагылазаашьа иҟоу. Уи нас џьара-џьара ирониа аҵаҵаны иаҳҳәозар ауеит, аха нас иҟоуп иара иҳарҭаз апроект аҿы ус уазнеир ауеит, хәыҷык ахәаахәҭра аҵазар егьизар ҳәа. Ухы пату ақәуҵар, угәылагь пату ықәиҵоит, зегь пату ықәырҵоит. Абра ҳахы пату ақәҵаны, уажәраанӡа ишаҳҳәаз еиԥш, ишахәҭоу ҳҽеиҿкааны, ишԥакәу, ҳара ҳазнеишьа, ҳҳәынҭқарра пату шақәаҳҵо, ҳсуверенитет пату шақәаҳҵо, ԥарала ишаҳамԥсахуа егьи зегьы еилкааны идҳарбар, агәра згоит сара Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаара иҳаракуп, ҳгәреибагарагь ҳаракуп. Уи џьара-џьара агәынамӡарак ыҟазаргьы, иахьа уажәраанӡа иаҳҳәон абри ацхыраара ҵыхәаԥҵәарада иамам ҳәа. Ҳара ҳшьапы ҳақәдыргыларц иаҿуп. Сара агәра згоит, хымԥада, ишахәҭоу, иҳауа ацхыраара ҳхы иаҳархәар, ҳшьапы ҳшықәнаргыло. Иахьахәҭоу иаҳзышьҭыр? Иахьахәҭоу иҳашьҭыр. Абра апрезидент иазгәеиҭеит иахьа, нас, уҩыза ҳарбар ҳҭахуп ҳара ҳапроект аҿы, ҳармчқәа зырӷәӷәо ацхыраара ҳаурц азыҳәан, атехникатә цхыраара. Иара убас иазгәеиҭеит аҳәаахьчараҿы, инженерные сооружения ҳәа инарышьҭоу, аҳәаа рыӷәӷәараҿы, убри убысҟангьы ианҳадаҳкылоз, усҟан 10 шықәса рзыҳәан иазгәаҳамҭаӡеит, иагьҳәаӡам уа, цәаҳәакгьы анӡам, уажәы абраҟа иазгәаҳҭарц азыҳәан. Сгәы иаанагоит, уигь мап ацәыркуам ҳәа, аҳәаа рыӷәӷәара аҟынгьы ацхыраара ҳауп ҳәа. Акызаҵәык сара хәыҷык шәарҭадара ҳәа сизбо, ҳаизыҟазаашьа акахьы ҳаанагап ҳәа сгәы иаанагоит. Аха уи ада даҽа зҵаарак ыҟоуп абра, ҿырԥштәны иаазгар сҭахуп Украина иҟаз ахҭысқәа. Абра иҿагылара ианалагоз, шәгәалашәоит, иаҳа асоциалтә аспект аԥхьа игылан, аԥхьа ианалагоз. Нас геополитикатә аспект цәырҵит. Иахьа абра ҳаҩныҵҟатәи ҳаиҿагылара, нас аоппозициа ауп, егьи аҳәынҭқарра ахадара ыҟоуп. Абри ахархәара, аспекулиациа ҳасабла шьоукы рхархәара иандәықәла, абра шәарҭадара цәырҵуеит. Избанзар, иахьыназгарц исҭаху, сахьцәырҵырц исҭаху. Абраҟа, абри иаҭахӡам, иҳамоу ҳазхоит, изҳарҿыцуа иҟоу бзиами ҳәаны, ус иҭагәҭажьны иҟоу алагьы егьҳмыхьыр ауеит, аха абри аиқәшаҳаҭра Иуҳәарц иуҭаху аус адулатәуп. Аус адуланы ианыҟалагьы, нас абри аҿагылара ус акәым, абас ауп ҳәа, абри зынӡа ихықәгыланы иҟоу авариантқәа адгало, хәыҷык аиқәшаҳаҭра ԥырҽырц иалаго амчқәа цәырҵыр ҳәа ашәарҭадара ҟалар ауеит. Убригьы ҳазхәыцыртә аҭагылазаашьа ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит иахьа. Аха макьанатәи, нас аԥхьатәи ареакциала усҵәҟьа иҟалап ҳәа сгәы иаанагом, аха убригь ҳазхәыцлароуп. Убригь ҳазхәыцлароуп. Ара Аԥсны аҩныҵҟа уажә аҳәамҭақәа ҟазҵаз ртәы ҳҳәозар, иаҳҳәап, даара, нас, аамысҭашәала аҳәамҭа ҟарҵеит амцахараагьы. Ибзиоуп, ибзиоуп. Аиеи. Ибзиоуп. Аха абри акомментариқәагьы ахьыҟарҵо сацклаԥшуеит. Абри, нас, Уи, нас, акомментариқәа комментариуп, аха аҳәамҭа иҟаз рҟынтәи дара ара агәыӷра аадырԥшуеит, нас, ишахәҭоу шәазнеип ҳәа, аурысқәеи ҳареи, нас, еиҭазгоит уажәы ҳаизыҟазаашьа есқьынагь ҳадгылон, маҷк иара ашәҟәы ахьырццаку рзеилкааӡом, нас, Избеит сара, аҿҳәара, нас, умас егьрымҳәаӡеит, ара аинараагьы ҟарҵеит убыс. Исгәаԥхеит. Корректла ҟарҵеит, ибзиоуп, исгәаԥхеит ҳәа, сажәа иашамзар ҟалап, аха ҳара, нас, афорум иҟаҳҵазгьы, нас, ус Уажә иаҳҳәап, нас, арҭ аҳәамҭақәа иҟаҵоуқәа рҟынтәи амцахараа рпозициа, нас, шәаргьы шәаԥхьахьеит, ижәдыруеит, иаҳҳәап, аха уажә иаҳҳәап, Хынтә Ираклиа уигьы ус азиԥхьаӡоит, иара иҳәоит, аемоциақәа рацәаны иацуп, уи иаҭахымзар ҟалап ҳәа, нас, убыс дазнеиуеит, амала иара уамаӡак шәарҭара дук ацуп ҳәагьы егьиҳәом, нас, ииҩуа анҵамҭаҿы, ну, не могу согласиться с излишней эмоциональной оценкой проекта договора между Российской Федерацией и Республикой Абхазия и о союзничестве и интеграции. Сегодня у абхазской стороны есть прекрасная возможность войти в режим сотворчества с союзной Россией, вступить профессиональными и ответственными, выступить, то есть профессиональным и ответственным участником при подготовке столь важного документа. Ну, амцахара иаҳа агәҭынчымра рымоуп, егьырҭ аҳәамҭақәа ҟазҵазгьы. Уи иара апроект азлаҟоу ала уахәаԥшыр, иашаны агәҭынчымра узцәырнагоит. Иара ҳара ианаҳбагьы, нас, ари Ну, нас, жәлар реизара ахадагьы баша иҳәарымызт, уи, нас, аҳәаанырцәтәи аусқәа рминистр шахәаԥшуа, Ҳара агәыӷра ҳамоуп, иара иҟалараны иҟоу, нас, ишьақәырӷәӷәалар, аҩ-гангьы ишьақәдырӷәӷәараны иҟоу аиқәшаҳаҭра баланс ҟалароуп, аҩ-гангьы реизыҟазаара убра ианыԥшроуп, аганқәа еиҟараны, рзинқәа еиҟараны, аҳәамҭа хымԥада ианыԥшроуп. Гьаргь, уара угәы ишԥаанаго? Ара иаҭахума аемоциақәа ҳәа изҿу, мамзаргьы зынӡа аҽырҭынчра, ҽмырбаҟаҵара аҭахума, иахдырҟьама, аӡәыр иахирҟьама, уара угәы ишԥаанаго? Сара сгәы ишаанаго, ҳәарас иаҭахузеи, уи емоциала ужәара ари проектуп. Аха апроект иаанарԥшуеит иахьа Урыстәыла аган иаҭахыҵәҟьақәоу аусқәа ишрыхәаԥшыҵәҟьоу. Насгьы абра иҟоуп убри аҩыза ауаа, убарҭ рахь схы нарханы исҳәар сҭахуп, изыԥхьаӡо иаҵаҳҩып, иабаҳԥырхагоу ҳәа. Уи аҩыза ауаагьы ҳамоуп. Убарҭ рзын исҳәар сҭахуп, абра иҟоуп иара асоциалтә агәабзиарахьчара аганахьала, аҵараиура аганахьала иануп ара, иаарԥшуп, аха иаҳҳәап, Урыстәыла хәшәыла-баӷьшәыла ҳчымазцәа анеиқәдыршәо, ара зыӡбахә ҳәо Аԥснатәылауаа ракәӡам, ара зыӡбахә ҳәо Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаҩра змоу роуп. Насгьы иаҳҳәап, даара гәахәарыла ирыдыркылеит ҳажәлар абри ар, Урыстәыла ар ара иҟоуп, нас рыҽдырҭбааргьы, ҳаԥсуа аҷкәынцәа убра инеины арра иахысуа. Контрактла иаҳҳәап, арра иахысуа, аԥара роуа, уи ибзианы ирыдыркылеит, аха арагь зыӡбахә ҳәо Аԥснатәылауаа ракәӡам, Аԥсны инхо Урыстәыла, уи иҿыцу ҳәа акагь ҳарымҳәаӡеит, ари уаанӡагьы иаҳҵар ҳалшон, дара Урыстәыла рзакәанқәа урыхәаԥшуазар. Егьирахь иҳадыргало иара абри, уажәраанӡа исҳәахьан, полис ҳәа изҿу Урыстәылатәи абри асистема агәабзиарахьчара аганахьала абри полис обязательного медицинского страхования ҳәа иҟоу, уи Урыстәыла изгәаԥхо раасҭа изгәамԥхо акырынтә еиҳауп, избанзар иара ибзианы аус зауӡом, ара ҳара иҳаԥхьаӡаӡом, ари даара ҳазгәаҟуеит, ҳара ҳсистема аԥаҳҵартә ҳауп, ус иҟоу акадрқәа ҳамоуп, сгәы иаанагоит, уи аԥаҳҵоит ҳәа, уи ара арбара аҭахуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Егьирахь, иҵегь иацҵаны исҳәарц исҭаху, абра аҵараиураҿы образовательные стандарты ҳәа изҿу, иара Валери Рамшыховичгьы иҳәеит, аԥсуа бызшәа аҵара астандартқәа рышьақәыргылараан Урыстәыла аекспертцәа злаҳацхраауеи ҳәа. Насгьы игәашәҭахьазар, иара акырынтә иалацәажәахьеит убри, иара Рамшьыхә иԥа ихаҭыԥуаҩ Ҳарази Адгәыргьы аинтервиу риҭеит аинтернет саитқәа руакы, убригь, убри дазааҭгылеит иара Рамшьыхә иԥа иеиԥш, абри ҳара ҳарҵага шәҟәқәа Урыстәылантәи иааганы иаҳҵо ахәыҷқәа, сара сыԥсадгьыл Урыстәыла ауп ҳәа ашәҟәқәа убыс иҟоуп, имԥсахӡакәа, нас уи ҳара иаҳмыхәо ами, аԥсуа стандарт, аԥсуа стандартзароуп. Убригьы агәынамӡара знаҭақәо рацәаҩуп. Егьирахь, убыс зехьынџьара аӡбахә ҳәоуп, иара аҳазалхра аганахьалоума, мамзаргьы ашәахтәқәа реизгара аганахьалоума, иара ашьаус мҩаԥгаратә закәанеидкылақәагьы абри Урыстәыла азакәанԥҵара иашьашәало аҟынӡа анагара ҳәа убыс азҵаарақәа ргылоуп. Сара маҷӡак аԥышәа сымоуп Урыстәыла азакәанқәа аус шыруа, убра, нас, издыруеит ибзиан. Урыстәыла азакәанқәа, Урыстәыла азакәанԥҵара уахәаԥшуазар, иахьа адунеи егьырҭ ажәларқәа ирҿурԥшуазаргь, иҭышәынтәалаӡам. Урҭ рзакәанԥҵарагьы даара ибзиоуп ҳәа уи ҳара иахьҳаихьхо аҟазаргьы, уаагьы иҟоуп, урысшәала уҳәозар, законодательные пробелы. Урҭ рацәоуп. Ҳара иҳамоу азакәанԥҵара даара ибзиоуп ҳәа зуԥхьаӡар ауеит, иаҿурԥшуазар, еиуеиԥшым, иаҳҳәап, Урыстәыла азакәанқәа ирҿурԥшуазар. Уи азын сара исыԥхьаӡаӡом, Аԥсны иалшоит Урыстәыла аасҭа еиӷьны азакәанқәа аԥҵара, уи Урыстәыла абри иара, урысшәа уҳәозар, ауровень ала, аури аҩаӡара ала ҳара аҳәаа ҳҭакра аҭахӡам ҳәа сгәы иаанагоит, ҳара иҳамоуп акадрқәа, ҳара иҳамоуп аспециалистцәа, дара ҳреиӷьхаргьы иҳалшоит. Иуҳәарц иуҭаху абри аиқәшаҳаҭра апроект уажә иҳамоу ҳазлацәажәо ус ишыҟоу адкылара ҟалаӡом, усума? Иашоуп, абра хәҭакгьы ҳара иаҳнаалаӡом, хәҭак аӡбахә узҳәаӡом, абри ишԥабзиоу ҳәа. Егьирахь сақәшаҳаҭуп ашәарҭадара уи ара изаҳамҳәои, иахьа Урыстәыла иабзоуроуп Аԥсны аҭынчра ахьыҟоу. Уи зегьы еилкааны ирымоуп, уи азын дарбанзаалак аԥсуа, мамзаргьы иаԥсуам абра иҳаланхо, иҭабуп ҳәа раҳҳәалоит ҳаԥсы ҭанаҵы уи азын, аха даргьы ирымоуп, иаҳҳәап, ргәы рҭынчны иаазар ауеит, абра рҳәаақәа рҿы, Аладатәи Урыстәыла Афедерациа аҳәааҿы НАТО архәҭақәа шымгыло агәра ганы иҟоуп. Аригьы акыр иаԥсоуп. Ҳара ара аҭынчра ҳамоуп, иашоуп, аха даргьы ринтересқәа ара иҟоуп. Уи аганахьала аусура арҭбаара иаҭахуп, хымԥада, иаҭахызар, убри аганахьала ҳхы ҳархап, агьырахь, ҳаҩныҵҟатәи ҳусқәа рахь ҳԥырхагахар, мамзаргьы, уи аекспертцәа ҳҭаххар, аметодистцәа ҳҭаххар, ҳара иҳабжьоуп аиқәшаҳаҭра, аимабзиара иатәу, иҳацхраат, иара аусбарҭақәагьы ирыбжьоуп, уи аганахьала апроблема аӡам, агьырахь иаҳгәаԥхо ҳара. Ҳдырраҭара иазыԥҵәо аамҭа анҵәара иаҿуп, Даур Џьумка-иԥа, ажәа умҭакәа ихҳаркәшаӡом. Ҭабуп. Ну, нас иахыркәшо убри сҳәар сҭахуп, агәҭынчымра змам, еиҭах сара рахь схы рханы убас сҳәоит, иахьа иҳамоу апроект иҳауз абас аганахь ишьҭаҳҵоит. Ҳара ҳвариант аус адаҳулоит. Нас иаԥҵахоит агәыԥ, агәыԥ аҟны иалоу аурыс гәыԥи дареи ус еицыруеит, еизеиԥшу вариант ахьицәырҵырц азыҳәан. Хымԥада, агәра згоит, иаҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит, иахьа ҳаимадара иаҳа ирыӷәӷәаны ҳаизыҟазаашьа иҵегьы ҿыц амчра аҭатәуп, избанзар, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аԥышәарақәа иҵегьы иуадаҩхар ауеит. Аиқәшаҳаҭра ҳагәҭасыр ауӡом, амала убраҟа еиҭах еиҭасҳәоит, ҳаԥсуа суверенитет, аха аԥсуа ҳәынҭқарра ахаҿсахьа убра ианыԥшроуп, ишахәҭоу еиԥш, аконституциа ишаҳәо еиԥш. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа. Убри азыҳәангьы ҳалшара убра иадаҳҵоит. Иҭабуп шәахьааиз, абри аус шәахьахаҵгылаз, сгәы иаанагоит, ауаажәлар агәҭынчымра рымазаргьы, зегь акоуп, алацәажәара азыҳәан алшара ахьыҟоу даараӡа ибзиоуп ҳәа, ари алагьы инымҵәозар акәхап, ари аиқәшаҳаҭра иазку ацәажәарақәа аиԥылареи, уаха шәахьааиз азын иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп. Абзиараз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан аҳәатәы, абзиараз, иҭабуп шәахьаҳзыӡырҩуаз.